Terā, i muri aʻe e pae hora hoeraʻa nā te pupu a Timo Pete i haru mai i te pae rapa ʻio i mua i te pupu a Shell Vaʻa e ʻo Enviropol. Umeumeraʻa rahi tei tupu i roto i te mau pupu hoe nō te tītau te tiʻaraʻa mātāmua, te mau haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. I Papeʻete, ʻua hau i te 500 rahiraʻa taʻata tei taʻahi nō te pātoʻi i te mau hāmani-ʻino-raʻa e ravehia ra i niʻa i te mau ʻanimara. E te reira, turuhia e te tāʻatiraʻa SCAT nō Moʻorea. I roto atoʻa i teie veʻa e faʻahiti mai tātou i te parau o Heiʻura Hoto, taureʻa tamāhine teie tei paʻari i niʻa i te rohi pehe, e mau ʻite ʻo tāna i ʻapo mai maoti te mau haʻapiʻiraʻa a tōna metua tāne ʻo Iriti Hoto, tōna parau i te hopeʻaraʻa o teie veʻa. Hoa here mā, ʻoutou e tō te mau motu ātea, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, e mai tāʻu i haʻapāpū atu nei i te ʻōmuaraʻa, nā te pupu a Timo Pete i haru mai te tiʻaraʻa mātāmua i mua i te pupu a Shell Vaʻa e ʻo Enviropol, hoeraʻa vaʻa tei haʻamata i te hora 9 i teie poʻipoʻi nei, e nō te onoraʻa o te matahiti, ʻa tahi nei pupu a Timo Pete ʻa haru mai ai te pae rapa ʻio, e hiʻo mai ra tātou i te haʻapotoraʻa o teie hoeraʻa vaʻa faʻaineinehia mai nō tātou e tō tātou ʻaito vahine hoe ʻo Vaitiare Nauta. E hoeraʻa vaʻa huru mau, huru taʻa ʻē mau teie mahana i te mea hoʻi, ʻua ʻite tātou te faʻaruʻeraʻahia te tahatai nō Taʻaone, faʻareva atu ai tātou i Moʻorea, ʻua ʻumeʻume ā te parau nō te tiʻaraʻa mātāmua, te tiʻaraʻa piti, te tiʻaraʻa toru i roto pū ia Shell, OPT, nā reira atoʻa te tahi mau pupu mai ia Team Enviropol, nā reira atoʻa ia EDT, te mea rā e tano e tāpeʻa mai te faʻahoʻiraʻahia mai, mai te ava nō Tūpāpaʻurau, haere mai ai i Haumi, e haere mai ai i rāpae, nehenehe parau ʻua mau noa ʻo OPT e ʻo Shell i te tiʻaraʻa mātāmua, ātea roa atu i te pupu a EDT, tae noa atu i te pupu a Team Enviropol. E tano atoʻa e faʻahaʻamanaʻo i roto i te ʻōʻoʻa nō Papeʻete, taeraʻa hoʻi i mua i te peho nō Paʻofaʻi aʻera, ʻumeʻumeraʻa rahi tei mau i roto pū i te pupu a Shell, nā reira atoʻa te pupu a OPT, e i te pae hopeʻa, te tāpaeraʻa mai i ʻō nei i Taʻaone nei, te mea e tano e tāpeʻa mai, te hora mauhia e te pupu a Timo Pete, niʻa i te tiʻaraʻa mātāmua, e 4 hora 27 miniti e 32 tetoni. Haere mai ai i te tiʻaraʻa piti te pupu ia a Shell Vaʻa, 4 hora 28 miniti e 26 tetoni. Te tiʻaraʻa toru i roto i te hoeraʻa vaʻa Vodafone Channel Race nā tātou, ʻoia hoʻi te pupu a Toa Amok nō Popora. Haere mai ai i te pae o te mau mātuatua, tāpeʻa noa mai tātou te iʻoa o te pupu a EDT Vaʻa, rātou tei upoʻotiʻa mai i teie mahana nei i roto i teie hoeraʻa vaʻa Vodafone Channel Race 2025. Terā, i roto noa i te parau o te tūʻaro, e haere roa ra tātou i te fenua Moʻorea, e mai tei faʻaarahia atu i napō nei te faʻarevaraʻahia te hororaʻa Xterra, i roto i nā 400 rahiraʻa māʻona i te reira i te hora 8, nō nā tuhaʻa e piti, e nā Aurélie Stiland i haru mai te rē mātāmua i te pae o te mau vahine, e ʻo Delby Villa Kongora i te pae o te mau tāne, e haʻamanaʻo ai tātou ananahi i te hororaʻa hopeʻa hou, ʻa hope roa ai teie tataʻuraʻa. E mai Moʻorea e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, inaha ʻua faʻanaho te tāʻatiraʻa SCAT nō Moʻorea i te tahi taʻahiraʻa tei tupu i teie poʻipoʻi i Papeʻete nei, e taʻahiraʻa nō te pātuatini i te turaraʻa o te mau ʻanimara ʻo tē hāmani-ʻino-hia ra, nō teie taʻahiraʻa mātāmua, ʻua hau i te 500 rahiraʻa taʻata tei tiʻa atu, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Tauhiti Tauniua Moussan rāua ʻo Thomas Chabrol. ʻUa faʻaʻamuhia ʻo Lola, muri mai te hōʻē ʻati purōmu. Maoti teie pereʻoʻo tūraʻiraʻi ʻoia i haere ai i teie mahana. Elle a été percutée, elle a ʻUa faʻaū e ʻua faʻaruʻe-noa-hia ʻoia i te hiti purōmu. ʻOhipa tano ʻore roa teie. C'est une injustice pour elle et ʻEiaha paʻi te taʻata i ʻore ai e faʻahoro teie ʻurī taote. Chez un vétérinaire. ʻIa au teie mau tāʻatiraʻa, rahi te mau rave-ʻino-raʻa i niʻa i te ʻanimara. Tē vai ra tei taparahi-ʻino-hia, tei faʻaruʻehia, ʻaore rā, tei haʻapohehia i te poʻiā. I mua i te mau hāmani-ʻino-raʻa, tē piʻi nei rātou i te mau tiʻamana, ʻia hiʻo mai te parau. Ça fait des années que les animaux sont torturés. En gros, Tahiti, c'est Mea nehenehe roa ʻo Tahiti i niʻa noa ra i te tāreta hōhoʻa, ʻia taʻahi mai te taʻata i ʻō nei, i reira rātou i ʻite i te mau ʻohipa ʻiʻino e ravehia ra i niʻa i tā tātou mau ʻanimara. E ʻere i te mea nehenehe. Maoti te natirara e teie mau taʻata e faʻaʻite nei i teie mau ʻohipa ʻiʻino, i matara ai teie ʻohipa. Rahi te taʻata nō te tauturu. Tē vai ra i te ʻoire pū, i Papara, i Tahiti iti, e i roto i te mau motu. Mea rahi tē ʻimi nei te rāveʻa nō teie mau ʻanimara. Donc, en tout cas, merci pour tout. Hau roa atu tē tūraʻi nei te mau tāʻatiraʻa i te taʻata, ʻia faʻaʻite te mau rave ʻinoraʻa. ʻA toru mahana teie nei, ʻua tāpūhia te hōʻē ʻūrī i te tipi. Tiʻaturi noa vau te ture, tā Farāni, tā tātou. Vau terā e parau ra, teie nei, ʻaita e tiʻaturi ʻāhua. Haʻapaʻoraʻa ʻore, tā hinaʻaro, haʻapāpū maitaʻi, haʻamauhia terā ture. Il faut, mea, nāhea e parau na, tāvana e tāna mupeʻeraʻa, mea, haere nā roto te mupeʻeraʻa terā mau taʻata. Mea faʻature ia rātou, faʻaʻaufau. ʻIa tauturuhia rātou e ʻia ʻiritihia te tahi mau pū fāriʻiraʻa ʻūrī, te tahi atoʻa o te mau aniraʻa a te SCAT, te tāʻatiraʻa e aro nei te hāmani ʻinoraʻa ʻanimara i Tahiti. 500 taʻata, e tā rātou mau ʻanimara tei taʻahi mai Tarahaʻi ʻāfaro atu i te fare peretiteniraʻa teie mahana māʻa, ʻia ʻimihia te rāveʻa, i mua i te mau rave ʻinoraʻa atoʻa, i niʻa i te ʻanimara. E mai Papeʻete, pauroa tātou i Raromataʻi i te fenua Raʻiātea, inaha ʻua faʻaʻohipahia te piha vairaʻa puta a te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Uturoa, nō te hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa hōhoʻa e tauihaʻa faʻanehenehe, tei ravehia e te mau piahi nō te tuhaʻa Ihi Anoaʻa, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Jessica Doucet. I niʻa i teie mau paruai, te mau pēni e tauihaʻa rau i faʻaineinehia mai e te mau piahi piha hōʻē e te terminal. I roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa ʻua faʻatupu te mau piahi tei ferurihia e rātou, mai te haʻafaufaʻa te fā e tūtavahia te hiʻopoʻaraʻa baccalauréat. ʻUa hiʻo mai rātou i niʻa i te tumu parau nō hea mai, te materia e te faʻahōhoʻaraʻa. E anihia ia rātou e feruri, ʻia ʻāpeʻe i te mau tuhaʻa atoʻa mai te hōʻē rahuʻa ra te huru. Nō te rahi o te nota i te hiʻopoʻaraʻa baccalauréat, tātaʻi 16, ʻaita atu ia tā te mau piahi maoti e faʻaineine maitaʻi ia rātou. Mai ia Titaua, tāna tumu parau te moemoeā. Le thème, c'était donc Te tumu parau ʻoia hoʻi te tiʻaraʻa o te moemoeā, e ʻua hāmani au te hōhoʻa nō te moemoeā ʻino e te moemoeā maitaʻi, e ʻua manaʻo vau ē, e ʻāmui te taʻata mātaʻitaʻi i roto i teie faʻaineineraʻa, nō te faʻatupu i te feruriraʻa. E ʻia ʻere vetahi i te feruriraʻa ʻāpī, e faʻafātata rātou i te hiroʻa tumu o te fenua nei, hōroʻa i tā rātou hiʻoraʻa i niʻa i te mau tāpaʻo. J'avais envie de représenter ʻUa hinaʻaro vau e hōroʻa i tāʻu tātararaʻa nō niʻa i te parau nō hea mai te taʻata Tahiti. Tāʻu hiʻoraʻa nō niʻa nā poro e toru nō Pōrīnetia, e te tahi mau tāpaʻo nō te fenua nei. ʻIa hiʻo anaʻe ʻoe i tō tātou ʻāʻamu, e tupu mai hoʻi te manaʻo ʻāpī. D'évoluer dans ton projet. Nō Matauira ʻAita e ʻOtiʻa, ʻua faʻaineine ʻoia i te tahi hōhoʻa mai te faʻaʻohiparaʻa i te toeʻa ʻāfata, e ō ʻoia i te fare haʻapiʻiraʻa anu ihi nō Paris. J'ai décidé de choisir le carton car ʻUa faʻaʻohipa vau te huʻahuʻa ʻāfata, nō te mea e materia natura e, e mea rahi roa te reira i ʻō nei. ʻUa hinaʻaro vau e haʻafaufaʻa iāna i roto i tōna rauraʻa, te huru e te hōhoʻa. Divers effets. ʻUa riro teie faʻaʻiteʻiteraʻa ei tāpaʻo nō te ʻaravihi o te uʻi ʻāpī, e pēneiaʻe e riro mai teie mau piahi ei rahuʻa mātau maitaʻihia ananahi i te fenua nei e nā te ara. Terā, mai Raʻiātea e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, e ʻite mai tātou piri i te 150 rahiraʻa taʻata tei tiʻa atu i ʻĀrue i teie poʻipoʻi nei, nō te tāmāraʻa i tōna pae tahatai, faʻanahoraʻa faʻanahohia i te ʻoire nō ʻĀrue i teie mahana. ʻUa ʻitehia te ʻanaʻanatae o te huiraʻatira nō niʻa i te pātururaʻa i teie ʻohiraʻa pehu, i te matahiti ʻua maraʻa atoʻa te fāito o te feiā i haere e ʻohi i teie rahiraʻa pehu, i rotopū ia rātou tō mātou atoʻa pāpaʻi veʻa ʻo Sam Teinaʻore. Māuruuru maitaʻi tō tātou ʻāmuiraʻa mai teie poʻipoʻi, parahi tātou i roto i te pure. Ka māuruuru haʻamaitaʻi mātou iā ʻoe te Atua Metua. Mai te mātau-noa-hia, e pure hou e rave i te tāpura ʻohipa, teie mahana 20 taʻata i ʻāmui i te motu nō ʻĀrue, nō te tāmāraʻa i te tairoto, e ʻere ra i raro i te moana. Nei ʻĀrue nei te rahiraʻa o te pehu, tē vai ra hoʻi ia te pehu tākataʻata hoʻi ia. Tā tātou hoʻi e mātau nei te ʻite noa e huehia ra i tahatai ia. E te toeʻa o te pehu ra, terā hoʻi ia te pehu nā te nātura hoʻi ia. Tē vai ra hoʻi tākataʻata i tūraʻi atu i roto i te tahora, terā rahiraʻa tumu rāʻau tā ʻoe e ʻite ra i ʻō ai tātahi i ʻō ai ʻĀrue nei i te tōpō roa. Te reira ia tā mātou e ʻimi ra i te rāveʻa i haʻapaʻo i haere atu i roto i te miti i haere atu ai nā tua. E fifi tō mātou te feiā ravaʻai. Nō reira mātou e ʻimi ai i te rāveʻa, nō te faʻahoʻi mai tātahi tāpūpū iāna, e tuʻu atu ai te vāhi e ʻohi atu ai ʻōna. Teie huru tumu rāʻau e haʻafifi i te feiā tautai ʻia pōuri anaʻe, e tiʻa e parari i te poti ʻia ū anaʻe. E hutihia teie mau tumu rāʻau i te pupu i faʻataʻahia nō te tāpūpūraʻa. I te tuhaʻa nō ʻŌtuaiʻai, tē vai nei te mau pehu ʻurī nā terā rā, te rahiraʻa o te pehu i ʻohihia teie ia Remu, e faʻataupupū i te feiā e hopu i te miti, i te haʻamataraʻa e hutihuti i te ʻaihere, ʻohipa tiʻa ʻore i ʻitehia. ʻUa ʻī roa te pehu, ʻaita noa atu. Mea mātie, raro aʻera, ʻua ʻī te repo. E te ʻua nehenehe haʻavā e taʻata, taʻata pauroa tātou nō ʻĀrue. E te mau taʻata atoʻa nō rāpae ʻo haʻamau i ʻō nei hopu te miti. Mea nā tātou feruri. ʻIa mā nā tō tātou moana, ʻia mā tō tātou pae tātahi. Parce que hiʻo nei ʻoe, mau taʻata e haʻapaʻoraʻa ʻore. Nehenehe parau. Mea tātou pauroa, si tāhōʻē tātou, mā tō tātou pae tātahi. I pihaʻi iho i te mau tiʻa māʻiti, tē vai nei tō rātou mau ʻutuāfare fētiʻi, tae noa atu i te feiā pāroita nō ʻĀrue, ʻaita te tāvana i ātea roa i teie huru tuhaʻa ʻohipa. Tē rave ra mātou i te tāpura ʻohipa i roto i te taumata riʻi raro, nō te mea i te reira taime e nehenehe e tāmā i te mau tahora pape ānei, e i teie mahana, te parau ia nō te pae tahatai, mai te hōtēra taharaʻa, tae roa mai ʻō nei i ʻŌtuaiʻai, ʻo tā mātou i haʻamāuruuru i te mau tāʻatiraʻa ānei, te mau ʻutuāfare ānei, ʻua riro teie faʻanahoraʻa ei faʻanahoraʻa tāmau nā rātou, e tē ʻite ra tātou i teie mahana, mea rahi rātou i teie mahana. Nō reira tāʻu e haʻamāuruuru ra, e i niʻa atoʻa i terā parau ē, ʻeiaha tātou e faʻaea. Nō te mea riro te reira ei hiʻoraʻa i te mau tamariʻi ananahi, nā rātou e rave ai i te mau ʻohipa tā tātou e rave ra, ʻia mā noa tō tātou ʻoire. ʻAita i maoro roa nō te tāmāraʻa i te pae tahatai nō ʻĀrue, nō te hōʻēraʻa o te pupu ʻohipa, e nō te itiraʻa o te mau pehu e ʻohihia, tāpaʻo faʻaʻite e te rahi noa te feiā i ʻapo mai te parau, ʻeiaha e haʻaviʻiviʻi tō tātou fenua. E hau tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai i te mea tē piri atoʻa ra te heiva i Tahiti, i teie pō e faʻahiti mai tātou i te parau o Heiʻura Hoto, tamāhine teie tei paʻari i roto i te parau o te rohi pehe, ʻaravihi i niʻa i te tāʻiriraʻa i te tōʻere, e mau ʻite anaʻe teie ʻo tāna i ʻapo mai maoti i te mau haʻapiʻiraʻa a tōna metua tāne ʻo Iriti Arthur A. Hoto, tei tui i te roʻo nō tōna pupu ʻo Heikura Nui, tāna hīmene hopeʻa teie, tāna tamāhine hopeʻa teie, tei riro nōna ei haʻapeuraʻa i teie mahana, e nō tōna atoʻa ʻutuāfare. Tōna parau tātarahia mai nō tātou e Tauhiti Taunia Musan. Te haʻamauraʻahia te pupu Heikura Nui en 1982. Rēmene ʻōna en 1988. E faʻauru vau teie mahana nō terā pupu Heikura Nui, nō terā mea, terā ʻoa, nā tōʻu māmā paʻi i hōroʻa mai. E mai tōna hoa haʻamataraʻa te rēraʻa ʻōna, e vau e tāʻu tamariʻi. E parau fētiʻi ʻo Iriti. Ça, c'est les costumes, ça, c'est les batteurs. E hinaʻaro hoʻi terā tamāhine ʻia mono ia. E toru haere ra nei te tahua o Vaiʻete, Tataʻu, e te Taʻeti. ʻOia atoʻa e toru reira. Nāna terā tumu parau. Te fifi ra, nō terā ʻiteraʻa vau ē, te tamariʻi e mono, i te tamaiti tāmau. ʻA tōʻu ia parau ra iāna, e pō hariʻo. Nō terā parau ra. Mea ʻōhie ia haʻapiʻi i tāna iho tamariʻi? ʻAita. I tō e, mea, te tō te mihi pauroa. Nō te aha? Nō, i tō e hā, nō te mea, faʻatura paʻi ʻoe i tā ʻoe tamariʻi. Tāna i te mea, iāʻu i haʻapiʻi na vau ē, ʻaita e ʻāfaro, parau nō te atu. Rave rau mau tāʻiri tāna i haʻapiʻi mai, tē vai ra te hitoto, te paʻea, te tiare tāporo, te tākoto, e te rahiraʻa o te mau pehe, teie ia e tāʻirihia nei nō te tuhaʻa faufaʻa tupuna i te heiva. Te fifi nōʻu, te tāmauraʻa te iʻoa o teie mau huru tāʻiri. De retenir les noms des morceaux. Ka e des fois mea tāpito mai nō sato se hape. Nā roto ā paʻi e hāmani tā rātou. En 2022, c'était Atchoum qui a tapé. I te matahiti 2022 ra, nā Atchoum i arataʻi mai i te pupu nō te tuhaʻa faufaʻa tupuna, tei roto atoʻa ra vau i te pupu rohi pehe. E i te matahiti 2024, ʻua haru mai ia mātou te rē o te faufaʻa tupuna, e nāʻu i arataʻi mai te pupu rohi pehe. Mon neveu, mon tāne, ma sœur. E haʻapiʻi te mea e te parau a te Atua, e te parau a te Māʻohi. Nehenehe vau e parau e roaʻa te rē ia tātou i te ʻohipa kōpie. E, tāʻu ia parau. ʻIa pae kōpie. ʻAore paʻi tā tātou. E, ʻa ʻimi tā tātou. Tē vai ra tā tātou pehe. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni, rautihia mai e Laurence Françoise, e fārerei ia tātou ananahi pō, te poroʻiraʻa mai ʻō nei atu, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.